Agung Baru adalah dari Johor dan dia memanglah seorang disiplinarian. Semasa dia membuka parlemen baru-baru ini bercakap untuk memastikan tidak ada lagi isu-isu perkauman, tetapi kita fokuskan kepada perpaduan. Itu satu. Sebab selama ini kata Allah politik Malaysia ini Melayu, Cina, India, Sabah, Sarawak tidak kena sebut pun. Betul atau tidak? Lain-lain kan buat. Kesian kita. Suai-suai. Jadi kita harap dengan adanya kita beraja memperingatkan jangan terlalu main politik perkauman dan sebagainya. Kita harap perpaduan akan meningkat lebih kokoh lagi dan sepatutnya mereka contohi di Sabah. Sebab di Sabah ini kita sudah mencapai perpaduan yang turun, tidak perlu disuruh-suruh, betul atau tidak? Tiada isu kau apa agama, sebab dalam satu keluarga pun macam-macam agama. Kita boleh duduk bersama. Sebab itu Sabah dan Sarawak sebenarnya adalah model untuk perpaduan di Malaysia, dan saya harap ini akan diamalkan di seluruh Malaysia. Isu yang kedua yang disebutkan adalah isu pembangunan ekonomi. Sebab selepas COVID-19 ekonomi kita tidak bergerak. Selepas itu kita bergerakkan semula ekonomi kita. Tetapi seluruh dunia mengambil tindakan masing-masing untuk menjagakan ekonomi mereka. Sehinggalah ada yang tidak mau mengekspor beras macam India. Bila mana masing-masing negara tutup pintu, disitulah kita menghadapi masalah. Dan sekarang kita menghadapi masalah penjatuhan nilai ringgit Malaysia. Jadi barang semua naik. Sebab bila kita mengimport barangan-barangan daripada luar, dia menjadi lebih mahal daripada biasa. Dan itulah satu sebab barangan-barangan kita sekarang di mahal. Bukan karena kita mau dia jadi mahal, tetapi ringgit kita jatuh. Dan ada pula yang buat peleburan di luar sana, berdagang di luar sana, tidak mau bawa balik duit kita, dia kasih parking di luar negara. Itu juga menambah masalah nilai ringgit kita. Jadi saudara dan saudari sekalian, sekarang kita cari jalan untuk menarik pelabur-pelabur datang ke negara kita, datang ke Sabah untuk pelabur. Sebab kita tidak cukup duit untuk membangunkan negara, terutama sekali di Sabah. Dan sebab itu kita perlu peleburan daripada luar. Itu pun kadang-kadang ada juga sekatan-sekatan di mana proses untuk melulus, proses untuk buat perjanjian MOU ini terlalu lama, dan kadang-kala pelabur kita bosan dan tarik diri daripada niat melabur di negara kita. Yang lain, isu MA 63, perjanjian Malaysia, tuanku bilang haruslah dilaksanakan, dan saya telah memfokuskan perbahasan saya kepada isu-isu Sabah. Saya tidak tahu kita sudah dengar ataupun belum, tetapi seperti mana yang saya mau ingatkan kita semua. Semasa penubuhan Malaysia, pemimpin-pemimpin kita sebenarnya minta supaya Sabah ini dimerdekakan dulu, barulah kita bergabung untuk menubuhkan Malaysia. Dan sejarah-sejarah menunjukkan bahwa pemimpin-pemimpin kita dulu menolak menubuhkan Malaysia. Sekiranya Sabah ini tidak dimerdekakan dulu, sebab kalau tidak
kita akan dijajah semula dan Sabah ini akan diambil alih sebagai koloni. Begitulah pemimpin kita seperti G.S. Sundang dan beberapa pemimpin di Sarawak, di Brunei menghantar memorandum kepada bangsa-bangsa bersatu. Mereka berkata, kami menolak penubuhan Malaysia sebelum kami merdeka. Kami mau kemerdekaan, bukan Malaysia. Merdeka dulu baru Malaysia. Tetapi kamu tahukah, sebelum proses penubuhan Malaysia selesai, perjanjian Malaysia sudah ditandatangani. Kamu tahukah, proses penubuhan Malaysia hanya selesai pada 16 hari bulan September tahun 63. Tetapi perjanjian Malaysia telah ditandatangani pada 9 hari bulan Julai tahun 63. Ingat, 9 hari bulan Julai tahun 63. Proses penubuhan Malaysia belum selesai. Hanya selesai pada 16 hari bulan September 63. Maksudnya 2 bulan lebih sebelum penubuhan Malaysia, MA 63 sudah ditandatangani. Kita masih koloni pada waktu itu, sebab kita belum merdeka. Kita hanya mencapai kemerdekaan pada 31 hari bulan Ogos tahun 63. Betul tak? Jadi pada 9 hari bulan 63, bila mana MA 63 ditandatangani, kita masih koloni. Berarti dia orang mau kalang kabutkan kita, ambil kita sebagai koloni. Itulah Sabah. Saya mengatakan kita telah dijajah selepas MA 63, kita dijajah semula selama 55 tahun. Kenapa? Sebab sejarah kemerdekaan kita tidak diangkat. Kamu pun tidak tahu bila kita merdeka sebenarnya. Begitu juga di Sarawak. Jadi saudara-saudari sekalian, di antara 63, MA 63 ditandatangani 9 hari bulan Julai kepada 16 hari bulan di mana Malaysia menjadi kenyataan. Pemimpin-pemimpin kita memerdekakan Sabah melalui keputusan self-determination pada 8 hari bulan 8 tahun 63 di dalam Dewan atau Majlis Undangan Negeri November pada waktu itu buat keputusan sebulat suara mengikut keperluan bangsa-bangsa bersatu artikel 1554 memerdekakan Sabah dan buat keputusan bahawa Sabah akan dimerdekakan pada 31 hari bulan Ogos tahun 63 sama ada Malaysia jadi atau tidak. Pada 16 hari bulan, kalau Malaysia tiada, sebenarnya kita bebas dan merdeka. Betul atau tidak? Walau macam mana, pada 16 hari bulan September 63, Malaysia menjadi kejataan. Dan proklamasi Malaysia pada 16 hari bulan mengambil kira ataupun mengiktirafkan kemerdekaan kita, di mana bila mana diisytiharkan Malaysia 16 hari bulan September, mereka sudah mengiktirafkan kedudukan Sabah pada waktu itu, status Sabah sebagai negara. Kita dipanggil negara dan kita yaitu Sabah Sarawak disekutukan dengan Persekutuan Malaya. Kalau ikut artikel 1 dalam MA 63, kita disekutukan dengan negeri-negeri yang sedia ada di Semenanjung. Itulah sebab dia mau kasih turun kita menjadi negeri ke-12. Itulah sebab IC kita ditukar daripada H PG nombor 12. Itu maksudnya kita adalah negeri nombor 12. Kita diturunkan menjadi negeri nombor 12. Kenapa nombor 12? Sebab sudah ada 11 negeri di Semenanjung. Jadi dia sambunglah, kita menjadi 12, Sarawak menjadi 13. Jadi itu sebab pada tahun 76 kedudukan Sabah dalam Malaysia juga diturunkan dalam perlembagaan supaya konsisten dengan artikel 1 dalam MA 63. Tetapi saudara-saudara sekalian, kita berjuang. Ada orang bilang sia-sia saja itu berjuang masuk dalam penjara, dia bilang. Ada orang cakap begitu kan?
sia-sia dan ulang. Bagi saya itu adalah pengorbanan untuk Sabah, untuk negeri dan masa depan kita. Sebab kalau bukan itu, tidak ada pemimpin-pemimpin parti politik memperjuangkan hak kita. Ada pengorbanan dulu, ada kesadaran dulu, barulah pemimpin-pemimpin yang lain ikut berjuang. Tapi pemimpin tidak berjuang sebelum rakyat berjuang. Sebab itu kita berjuang, kita bagi BTP kepada rakyat kita. Rakyat sebenarnya yang menyedarkan pemimpin dan parti politik. Sekarang parti politik sudah menjadi sebahagian daripada perjuangan kita. Inilah antara pencapaian kita. Walaupun presiden kamu dulu dipanggil orang gila, mula bayala belum hai Dr. Jeffrey nakajil nga ka kada katumbay bayala nolaw ka nakarana tulo ka. Dia tidak sadar siya kasih mulaw semua itu rakyat kasih mulaw itu pemimpin. Semua rakyat Perdana Menteri yang kasih jail saya pun jadi mulaw. Nah, ini nak kamayanku. Kamayan na padi, kita mesti berjuang. Kita mesti faham perjuangan kita. Ya? Kalau tidak, mana ada Dr. Mahathir jadi Perdana Menteri kedua kali. Tuhan suruh dia mengkali jadi Perdana Menteri kedua kali. Sebab di sanalah saya jumpa dia. Orang yang kasih masuk saya jumpa di parlemen. Di sana saya bagi tahu dia, kamu yang kasih masuk saya dulu, kamu buat saya supaya orang panggil saya orang gila. Tapi semua orang gila sekarang, kau pun jadi gila. Saya bangga, saya bilang, sebab sekarang NE 63 hak Sabah menjadi perjuangan arus perdana semua pemimpin kami. Apa Perdana Menteri buat selepas itu? Dia tunggu jawatan kuasa khas kabinet NE 63 pada 2018. Betul nggak tidak? Dan selepas itu krisis politik di peringkat pusat mengganti-ganti pemimpin dahulu. Sebab negulian. Sebab dulu dia kasih ganti-ganti pemimpin kita sini 2 tahun. Dia tepikan itu perlembagaan kita. Kegulia ini dalam 5 tahun dia ada 4 Perdana Menteri. Menaik nakapit paguli 5 Mahathir itu ya. Binanubun NE 63. Terus krisis sana. Siapa punya kerjaan? Bukan saya. Tuhan yang Maha Kuasa. Ya. Sekarang terpulang kepada kita untuk terus berjuang menyelesaikan masalah kita. Satu daripada yang belum selesai adalah hak keuangan kita. Saya telah bercakap dalam parlemen mengatakan, saya mau kasih ingat kamu sejak saya bilang, yang kami telah dijajah selama 55 tahun. Sebab apa? Sebab kamu tidak laksanakan perjanjian Malaysia. Dia kasih tahu, dia sembunyikan perjanjian Malaysia. Siapa yang mau cakap, dia kasih turun. Begitu dahsyat nyerang layan kita. Selepas itu, dia pinggirkan kita dari pembangunan. Macam mana dia pinggirkan kita? Kita punya hasil, dia guna untuk membangunkan Semenanjung, membangunkan Malaya. Hak 40% yang sepatutnya duit kita dikembalikan. Lebih 50 tahun dia tidak kasih balik. Sekarang kita menuntut dia mulai kasih balik duit kita 26,7 juta naik 53,4 juta, sudah itu naik 125 juta. Sekarang dia tawarkan kita 300 juta. Tapi mau nak kepiari hasil yang dia pungut dari Sabah tidak kurang 60 bilion. 60 bilion tulaklah 10 bilion, tinggal 50 bilion.
40% daripada 50 bilion pira 20 bilion. Coba banding 20 bilion sama 300, bilas pun tidak cukup. Sangkurana kepiari, betul atau tidak? Jadi kita mesti tuntut. Kalau kita dapat ini 40%, biarlah dia 1 bilion kah, 15 bilion kah, 20 bilion kah, dia akan membantu kita membangunkan negeri kita. Kasihan, kita punya irrigation pun minta duit jarang tulak, kita punya kebanjiran kita minta pun iri-iri. Masalah kemiskinan kita, paling miskin negeri Sabah, nakaneran nakapya. Gelaran yang bagus oke lah, tapi ini gelaran yang susah mau terima. Kamu tahu kalau ikut statistik, Sabah saja bukan saja yang paling miskin. 8 daripada 10 daerah yang paling miskin di Malaysia ada di Sabah. Walaupun kita kaya, di Sabah masih miskin. Jadi tak punya itu ngawi, jangan alang-alang menuntut. Kita tidak akan berjaya untuk menuntut ini kalau kita berpecah-pecah, bagi tetangkiat, bagi tarik-tarik. Kita kena ambil contoh daripada Sarawak. Sarawak dan Sabah setaraf, tapi diorang lebih maju, lebih dapat mendapatkan hak diorang sebab diorang bersatu. Kinohong na KL, kinohong KL atan sebabnya bagi tetangkiat tekol. Cubalah kita bersatu. Cubalah kita menjadi satu kelompok negeri yang kuat, pemimpin MP semua dalam satu kumpulan, kita akan berjaya juga, insyaallah. Jadi kemarin yang penting kita mesti bersatu. Langkah pertama kita sudah mulai, PBS dan STAR sudah mulai berunding. Jangan lagi kita berlawan-lawan. Sekarang itu sudah berlalu. Kita sudah paham kenapa kita tidak dapat bersatu. Sebab kita masing-masing ingat untuk diri kita, untuk parti kita. Kita mesti ingat untuk Sabah keseluruhan. Barulah kita boleh bersatu. Sebab itu kita mulai proses dengan PBS dulu. Kalau kita sudah berjaya, dan sebenarnya kita sudah 80% berjaya ini, kita akan berunding dengan parti-parti yang lain juga. Pertama yang di kawasan-kawasan KD hari ini, saya percaya dia orang pun mau bersatu juga. Dan selepas itu kita mau semua parti-parti Sabah kalau boleh level parti bersatu, supaya kita boleh macam Sarawak mempertahankan, menuntut bukan hanya hak-hak kita di dalam perlembagaan, tetapi kuasa kemerdekaan kita yang mana hilang. Kita bilang Sabah negeri merdeka, merdekalah, tapi mana kuasa kemerdekaan kita? Di mana? Okay? Jadi kita kena tuntut itu. Bukan saja MA 63, MA 63 sudah kita sampai satu meja tadi ngai. Semua bincang MA 63. Tapi selepas MA 63 apa? Kita mesti go beyond MA 63. Sebab MA 63 itu 63 lagi. Sudah berapa? 60 lebih tahun. Jadi sekarang kita mesti maju ke hadapan, bukan tersangkut dalam MA 63. Sekarang semua pemimpin parti politik sebenarnya tersangkut dalam MA 63. Kalau kita tersangkut di sana-sana, kita mesti jalan ke hadapan, ikut lagu kebangsaan kita. Sabah negeri merdeka. Benar atau tidak? Barulah kita ada kuasa untuk memungut hasil, membangunkan negara, menjaga kebajikan kita,
Jangan lagi duit kita karena gunakan untuk membangunkan negeri-negeri yang lain, sedangkan kita memerlukan hasil itu untuk negeri kita. Jadi tapi naik Kongawi, sebenarnya banyak lagi saya mau cerita, tapi kasihan kamu tunggu lama-lama. Saya tidak apa melehin tadi, entah pukul berapa sudah. Kebanyakan kamu orang muda, masa depan kamu, masa depan anak-anak kita mesti jaga. Bukan sekarang saja, tetapi masa depan. Kalau kita ketinggalan nanti Sarawak, besok bye-bye, karena dia pengkur atau kode, nakurungan. Nah, pemimpin kita mesti berani bercakap, berjuang, berkorban untuk Sabah, untuk negeri, untuk rakyat kita. Bukan untuk diri kita sendiri. Mesti ada tahan tukul. Semua kita adalah pejuang. Saya mau setiap individu kita menjadi pejuang tuli untuk negeri Sabah. Setuju? Aku harus siang. Tahan teguh. Bukan untuk sendiri. Kalau untuk sendiri saya tidak perlu masuk politik, saya cukup makan. Tapi saya kasihan. Saya masuk politik bukan karena saya mau masuk politik. Saya terpaksa masuk politik karena saya kasihan merakyat negeri kita dilayani begitu tidak adil. Kalau saya tidak tahan tekul, suami pesanga daun penjilnya angkatan lagi ya. Saya 2 tahun 7 bulan bah. Tidak juga saya gila. Masih juga saya di sini. Jadi jangan takut untuk berjuang. Sebab ada Tuhan, bah. Dia akan jaga kita. Kalau betul-betul kita ada niat, tapi mesti ikhlas. Macam kalau tidak ikhlas, tinggallah kita sembahyang minta tolong Tuhan, kita sembahyang. Tapi otak kita lain tempat, jiwa kita lain tempat lagi. Manalah Tuhan boleh dengar, betul tak tidak? Sebab niat kita tidak tulen, tidak tembus. Jadi kamu pernah dengar rumah saya kena keliling, saya di dalam rumah, polis, tentara, bersinapang, anjing pun ada yang boleh cium kau di mana. Tapi dalam bahaya sebenarnya kau punya sembahyang boleh dengar, Tuhan boleh dengar. Sebab isu itu ginawa, resian tadi boy. Jadi bila saya berdoa, mungkin Tuhan dengar, saya keluar pun anjing tidak cium orang yang tulis kau batuk ke rumah. Bukan karena saya ada jimat kah ilmu kano, karena saya bersatu jiwa, badan dan pemikiran saya. Isu. Jadi tapi naik ngawi, kalau niat kita baik, kita berdoa, kita berjuang, insya Allah kita akan sampai ke destinasi kita. Nah, bukan senang, nah akan mati senang. Bukan ini hari kau berjuang, besok kau dapat. Saya berjuang 40 tahun, saudara-saudara sekalian. Separuh hidup saya, lebih separuh hidup saya, boleh dikatakan terkorban atau dibuang begitu saja. Tapi saya tidak menyesal, sebab saya nampak hasil dia. Tetapi belum selesai, dan ini tidak akan selesai selagi kita berpecah.
selagi kita tidak bersatu, dan selagi kita tidak paham apa sebenarnya kita berjuang ini. Kita berjuang untuk masuk politik, dapat jabatan, dapat proyek, itu enggak perjuangan kita? Bukan. Tapi 90% pemimpin dan parti politik begitulah. Sebab itu saudara-saudara sekalian, saya bangga karena kamu menyokong perjuangan staf presiden kamu staf. Sebab saya mau kamu juga macam presiden staf juga berjuang untuk bangsa. Jadi saudara dan saudara sekalian, sebelum saya undur diri, pertama, fahami perjuangan kita. Kedua, bagi fahaman kepada orang lain yang belum paham, supaya lebih ramai lagi yang berjuang untuk negeri dan untuk Sabah. Ketiga, bersedia berkorban. Keempat, jangan, kalau kau faham pun jangan duduk diam tidak buat apa-apa. Oh, karena dia kenapa enggak kah? Bela dia orang kah? No, tidak akan jadi apa-apa, tidak akan tercapai apa-apa sekiranya kita duduk diam walaupun kita paham. Betul tak tidak? Kita karena proaktif, kemenangan apapun pertandingan, apapun perjuangan bergantung kepada sama ada kita bertindak selepas kita berpikir ataupun kita duduk diam diri, bergantung kepada tindakan. Saya sarankan kepada kita semua, jangan pikir 1 tahun ini adalah 12 bulan, kita tunggulah, lain kok berita, lain kok 11 bulan kok kah? Ubah kita punya sikap, anggap 1 tahun itu adalah 12 minggu saja. Ya, akan ke 12 bulan, 12 minggu. Barulah kita berpikir, tuh 11 minggu merdeka. Jadi apa-apa yang kita buat dalam 1 minggu itu akan berlipat ganda dia punya hasil dalam 1 bulan dan 1 tahun. Betul tak? Dan saya mau kita berpikiran begitu, supaya kita lebih produktif dan kita lebih berhasil selepas itu. Jadi itu saja saranan saya. Selepas ini saya mau kita semua menjadi pejuang. Mari kita berdiri bersama. Ini kali ya. Kalau bukan kita siapa lagi? Kalau bukan sekarang dua lagi. Ini kali kita pasti menang. Kalau takut kau jangan berani. Kalau berani kau jangan takut-takut. Kalau bukan kita siapa lagi? Kalau bukan sekarang dua lagi. Rebah kebun pokok kelapa, anak nelayan berbagi merah, berkaca kita membawa rebah, jelajah membawa star perkasa.